Báiyain ókkol, onorá biyaggúlune ibár kaháni tó bicí fúinno, bicí zano. Rohingya koum morar dóil, murudar dóil goríyoré zindigi goródde thaimor mazé ibáye aiyóre tehrik hóde yían hondila, azadi hóde yían hondila gorí fade. Áñtiyar dóriyoré nizor koumottún strong ówa foribó de yíanoré nojuwan ókkolor dilor mazé góla diyé de endila uggúa insán. Íba ehón Bangladecót mazé dabai goittí giyé de thaim íba mazé ibáre zettót dóri felaiyé. Yar baade ebbar duibar aní kuthor mazé ainníl. Yar baade ar honómikká no nela, noiya goríyoré yá mani kuthor mazé abar ainné de. Koksbazaror mazé héndila uggúa bídiyo zibáre añárár koume bicí bicí share gorér. Yíanor mazé añára honókkán aijjó honókkán information no fai. Ar oinno oinno báiyain diyó information bicí talac gorér. Ar añára yó kucíc gorír endila honó midiyar maiddóme, honó endila local maincór maiddóme hóbor ókkol faine, faiyoré nizor koumoré share goríbolla, kucíc goríbolla, endila kucíc gorát así. Honókkán zagattún honó contract ói no fare. Yar baade ibár hálot ki óibo de yían añára yó nize yó no zaní, ar oinno oinno báiyain diyó no zane de yíanoré hoibó. Ar oinno oinno báiyain de hoó de fúnom de, noiya noiya gal ókkol mare, Bangladecór sorkaroré WhatsApp gurufór mazé mesej ókkol de, ibáre eñdi félo, ibáre endila goró. Iínor hotá ki Bangladec sorkare fúnibo niya? No fúnibo. Refugee kemfottú mustakil ibálla bóli tim banaiyóre ham gorá foribó, yíanor mazé faida dahá zar.